Belai belai kena hambai sini media takugno media ni bisingti jeng bisa Kokchaplaikha bagi tino Kokchaplaikha tini Hokutwisao Tring committee jeng thanai bosorni haino taklaibo haino jeng ohom dom khai thangnai bosoro 1434 taklai 1435 obisi no jeng palongnani bagi jeng tinoro Kokchaplaikha Kokchaplaikha bisingti jeng Tripura hastini joto lukurongno jeng message ronani bagi tini media ni bisingti jeng saklaini bagi oro Kokchaplaikha thangnai bosoro jeng jebabe ohom domke khaima hai taklaibo jeng amti kheno jeng chini o Hokutwisao amsayo jeng Tring no palainai a palainai bisingo thangnayo je Tring khlaijak mani aborok bo taklai haino hai khlaijaknai tai jara jara tini Tripura hasteo amti haike participate khainani hini amti hai jorano manjagui bini talent no phunani bagui jodi kebo chaitogui wansogui tong hangkeba chini committee by norok krungbi mano jeng chini committee ni sabai krungjaknai jeng aboni contact number bo jeng diruano enke jara jara contest khainai borok kisa dakti no list of rekhangke jeng chini bagi belai khana hamnai jeng kaham jate kaham krungke paimani bagi chini Hokutwisao Tring committee jeng chaitoklai tongo jeng chaitoklainai thanai bosorni saipano taklaibo jeng kaisa hohom dohom kotormake jeng chini o Tring no jeng palainani bagi chini Tring khe jeng salni khainai 21 tai 22 December puilani dino no jeng jati musungmani bisingtei oroni cultural program rok jeng sahori tonjak jeng mukokhai tonjak salai tonjak abon bisingti khe jeng narwai rok no poboknai pobogui jeng 21 tariko chini inauguration nai 22 tarik ungkangke Tring ni final result jeng khaimani bisingti jeng chini no jeng monthakai chini oro jeng prai 35 jon atui jeng committee khaijak chini committee ni bisingo juda jani daitto bo jeng yafarlaijak advisory committee jeng khlailaijak chini sikla bodol rokno oro jate kaham krungkhe paimanani tei kuno hamia chitra jate incident ni yatoi jeng borokno bahaino joto chini moyani je club tongnai o club ni bisingo jeng volunteers rok jeng saklaipaikha borokno jeng o jagao thepanai jate santi shringkholani bisingti o Tring no jeng palaimano Hokutwisao chini rungnok khola or jagao jeng thangnai bisio bahaino Tring palailaio taklaibo jeng o Hokutwisao rungnok kholao no jeng homdongke Tring no jeng palailai program bagla tam sinoro program to culture program tongnai aboni yagolo Tring beauty contest tongnai engkai aboke first 21 tariko engkai second day 22 December 22 arong kangke jeng orchestra abon logi Tring beauty contest ni final report bo jeng adini modene aboke chini program ni petang rok